Shalom, hor samanginang, onma jamita tu ibadah minggu tanggal 10 Agustus 2025, minggu pasia undung Trinitatis. Jamita dia nak sian kitab ni sada Petrus bidu 2, mamuka sian ayat 10 sada, saat 10 itu turpuk ni jamita boy mata jaha di kolom deskripsi, sonon ma penjelasan ni khotbah. Di minggu tasadarion, minggu pasia undung Trinitatis, minggu nama rujahan di hatan dari bata, mangulu songon ngulu ni aka naung maulua atau hiduplah sebagai orang yang merdeka. Tadi dah mandi sonamang inang latar belakang sian turpuk tahun. Jadi ditikina baru mulai jongjong ha Kristenoni, dung mulai burhatak ka apostol para raton barita tuduru ni Jerusalem. Hola dua do horong ni halak nagai beruas ni huriyai. Imana parjolo halak Yunani, dohot halak Yahudi namar hata Yunani. Naung leling halak di pangaratuan gabe sama lalaki berbahasa Yunani. On manidokna halak Yahudi diaspora mulai zaman sonarion. Nah, tantangan terbesar ni halak Kristen dina para raton barita naulion Roma sian ajaran manang ugamu ni halak Yunani nama noba aka dewa-dewa. Jala dianggap doha Kristenoni songon sahada agama sesat, aliran-aliran sesat. Alam marasim pengajarion na tu ajaran ni halak Yunani. Nah alanion do gabe jok mah halak Kristenon menghadapi penganiayaan. Di pasidung lo nasida sian komunitasnya halak Yunani. Gabe halak na terpinggir ko manasida. Jeladak sarupa hak ni halak Kristen do halak Yunani sebagai warga negara manang di dia pe nasida maringanan. Isarana mal do halak Kristen mengaluli perkarejoan. Tak paladong halak na ulamat jalo halak Kristen di karejo. Baru agak mal do halak mendapat layanan kesehatan, perpanganan do akan asing. Jalon mana lagi si Petrus tekini ubahin naga betargora rohana lau manongo surat tu huriana adong di duruni Yahudi imana adong di Asia Kecil morsonaran di daerah Turki magwarna. Jadi tak ada mahaturang ni turpu di zona Manginang ayat 10 sada do 12 ima menegaskan kembali tentang menghadapi fitnah marhite-hite holong ni roha. Gudang do naso makahalmon halak Kristen di Asia Kecil. Ala saya mengeluli ruas nasida di si, jala saya dijujui halak Kristen do nasida asa pasidohot gabe sisian Yesus. Jala manadikun ajaran manang ugamu nasida na leleng. Ima ugamu penyembah berhalai akad penyembah dewa-dewai. Nah marwa makka provokator nanang palawon halak Kristen ni sian duati. Ay marwa do saya roh halak Kristen di son. Saya mengeluli ruas mengeluli jemaat di son. Ay lama di son. Hami nga adong agama nami di son. Hirasoni matong padonya halak Yunani. Jadi di pararat nasida ma aka hata-hata na tutu taringot tu halak Kristen. Dalam nala mengusir aka halak Kristenon supaya orang terprovokasi dan marah sehingga mereka terusir dari daerah tersebut. Jadi dalam nala mempindah halak Kristen ni asa harapannya asalam gudang halak na marsuguni roh tu halak Kristen ni asalam matot nasida diusir sian luati. Jadi di paingot si apostol Petrus menasida di ibana mar parangin ringgan mahamu di tonga-tonga ni parbegu. Iya adong pahata-hata kamu patu deson hamu tu akal perjahat idon nama naringkan ulon muna jala pasangapun nama debata. Milikilah cara hidup yang baik di tengah-tengah bangsa yang bukan Yahudi, supaya ketika kamu difitnah sebagai orang jahat, mereka dapat melihat perbuatan baikmu dan memuliakan Allah. Ini bana. Jadi parangin nature dot unedo sinjata talaho menangkal sulit tuduhan manang fitnah na depesa tuita. Jadi istilahnya sonon, orang yang selama ini dikenal sopan dalam berbicara tidak akan bisa dipitnah sebagai pencaci maki atau penghasut. Ala ana di nasida marah asing dok beritana di begena. Apa yang kita lihat dalam dirinya sama sekali berbeda dengan tuduhan yang dipitnahkan kepada dirinya. Jadi mulut tepat itu duduk sifat na denggan tu halak, parangin na denggan tu halak, sifat baik kita ini, parangin na dengganon, otomatis menggugurkan segala tuduhan yang tidak benar terhadap kita. Nah, peduahun ayat 10 tu 10 idok. Uduk meradap pun parhuaso, tudus mei do na uduk meradap pun debata. Patuh terhadap pemerintah sama dengan patuh terhadap Tuhan. Ini bana. Roma 10 ayat sada bahasa Indonesia itu soal nama inang. Tiap-tiap orang harus takluk kepada pemerintah yang di atasnya, sebab tidak ada pemerintah yang tidak berasal dari Allah, dan pemerintah-pemerintah yang ada ditetapkan oleh Allah. Di Bataru nama milik parhuaso di sada-sada luat, baik itu presiden, gubernur, bupati, do akan asing, tumpe nang adong pemerintah nasikop menguluhun sada mangso, taposima, di Bataru nama milik nasida gabe panggom-gomi di luar na taingani, melawan ketetapan pemerintah, artinya melawan ketetapan Tuhan, yang artinya sama saja kita melawan Tuhan. Mau lope adong pemerintah na kejam, pemerintah yang tirani atau tidak berpikir kemanusiaan, jelas semena-mena tu kajolma,
Dang hea diajaran Bibelon hita asa ta'alo nasida. Alai tugas songon halak na persea ima manangiakon nasida asanggia muba jala mangiru tu dibata asanggia di pau dibata rohana sida. Nah ayat 15 didok holong ni roha dalata mamisang kajolma nauto do na hurang roha. Adang do suku-suku sokon na manginang. Buasa malak Kristen ikon marholong ni roha tu sudi halak. Kenapa kita harus berbuat baik untuk dan mengasihi semua orang, termasuk akaparohana jukat. Alus na manginang ala nunga jumuno debata patudu nolong ni rohana tu hita. Ay Jesus ipe di hosol mihala do ibana. Alai dakya di balos ibana sudenai. Jadi ada ditangek kon ibana do akan mangarsahi ibana. Ale yang mang say marparmuati maroham nimida nasida. Ay dang diboto nasida manangahana di ulo nasida in ibana. Bitang nai. Jadi mengulan-ulan na dinggan do na makaholong hiya kadongan dalatta doi laho mandok mauliati tutuhani. Jol man na hurang roha parhosom partai-tahi jahat na jojo pahata to donganna sasiktak na omma jol man na sumananda dobe asini roha na debata. Orang yang tidak memiliki kasih adalah orang yang belum pernah merasakan kasih. Jadi tugas utama kaholong ibana asa ditadda ibana aha do holong rohai jala terbuka marohana di botu ibana ma adong do hape akka jol mana burju di portibio ni ibana ido na nido na dia sablimon marhite ulon na denggan ma popona muna hata hauto on ni hala na hurang roha ini bana. Ayat 10 tu 17 mangulu masongon hala nang malua hiduplah sebagai orang merdeka. Urang do hala na sana mengalapati makna merdeka manang malua manginang. Merdeka bukan berarti terbebas dari segala aturan dan bebas melakukan apa saja. Itu namanya anarkis. Nah di goran na merdeka mulu mangihutun ajaran di Kristen ima malua sian parhatobanon ni dosa terbebas dari perbudakan dosa. Tang margo gobe dosa mangarja hita nunga malua hita sian pengaroni dosa malua hita sian ketertarikan terhadap dosa. Ini bukan berarti kita tidak bisa berbuat dosa lagi. Bisa saja kita masih berbuat dosa. Alai saunari nunga adong bepiliat tu hita jala hita ro na menutuhon pembehnonatta. Contohnya kahalak na di perhatoban dosa atau di perbudak dosa menginang ima songon halak na kecanduan narkoba. Di boto ibana rodang denggan narkobai. Narkoba merusak dirinya, narkoba merusak hubungannya dengan keluarga, narkoba merusak hubungannya dengan lingkungan sekitarnya, dan narkoba itu juga dilarang dan dia berpotensi masuk penjara karenanya. Aladang tarjua ibana lau peluang diri si narkobai. Jeladak kula narkoba manginang, gudang dobe kanasing. Isarana kecanduan terhadap minuman-minuman keras, dunia malam atau perjudian, termasuk mayaka sahid roha, penyakit hati aka jolmana hurang rohai. Jolmana orang rohon ima jolmana mga makahoso minunganna suka mana berfitnah, senang lihat orang susah, susah lihat orang senangin na songon diklan di TV. Jadi tak kasih dia 10 itu naking hormatilah semua orang, kasihilah saudara-saudaramu, takutlah akan Allah, hormatilah raja. Jolmana somar holong ni roha tulungan na sasitong na somalu ada ibana sian parhatoban ni dosa. Songoni nang akahala na say gabi si surang di tongga-tongga ni keluarga na doho na say parwar-war pemimpin na baik pemimpin di Parkarejoan, uluan ni Huriana, manang pemimpin di daerah songon bupati, gubernur atau presiden. Dang say tagamun ikon say pas parangin ni pemimpin ni doho na di rohata. Alay tahapo si ma oti manang gunang hahurangan na debataro na mamili na sila gabi pemimpin si manang si gomgomi di luat ingan at marhuta. Tuhan mengenal dengan baik siapa anak-anaknya, seperti gembala mengenal dengan baik siapa domba-dombanya. Tugasnya sebagai anak Kristen manangiakon aka pemimpin, asanggia dipergogoi nasida, diparbisuhi nasida, dinalahu patupahan kebijakan di negara tahun. Asanggia sadalan sude aturani do lomoni rohani dibata. Amin. Moliate.